1967 аз Советон Цӕдисы цӕрӕг адӕм уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнынц коммунизмы фӕндагыл ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц социалистон революцийы фӕндзай азы юбилеймӕ. Рӕзы нӕ бӕстӕйы экономикӕ, наукӕ, уӕдӕ ирд цаутӕй бӕрӕг дары культурон цард дӕр. Уыцы аз арӕзт фӕцис Останкинойы телемӕсыг. Волгограды байгом зындгонд цыртдзӕвӕн «Родина-мать». Бӕркадджын уыд 1967 аз киноуарзджытӕн дӕр. Экрантӕм рацыдысты ахӕм кинонывтӕ куыд «Свадьба в Малиновке», «Вий», «Война и мир», «Майор Вихрь», «Татьянин день», «Кавказская пленница», модӕй рацыд кафт «Твиста». Цалынмӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕд твист кафын ахуыр кодтой, уӕдмӕ та уал Цӕгат Ирыстоны Кировы хъӕуккӕгтӕ цардысты сӕхи ӕрвылбоны цардӕй. Ӕрмӕст астӕуккаг скъолайы рауагъдонты мӕт уыдис фӕлварӕнтӕ раттын ӕмӕ царды уӕрӕх фӕндагмӕ рацӕуын. Цы бӕллицтӕ сӕм уыд ӕмӕ цы ныффыстой сӕ царды боныджы, абон ӕй базондзыстӕм. Вам можно? Ацы скъолайы райдтон кусын 55 азы. И вот фӕдӕн скъола, ӕмӕ мӕ мад рынчын уыди, ӕмӕ мын институтмӕ цӕуӕн нӕ уыди. Ӕмӕ уӕд ам райдтон кусын лаборантӕй. Ӕмӕ лаборантӕй кусгӕйӕ заочно бацыдтӕн математический факультетмӕ. Ме фӕдӕн ӕмӕ третий курсы куы ахуыр кодтон, уӕд мын директор бабар кодта шестой класс. Ӕмӕ рацӕгъгӕ зын мын уыди, фӕлӕ архайдтон, цӕмӕй скъоладзаутӕ мӕ бамбарой, байхъусой. Ӕмӕ рацӕгъгӕ мӕ къухы бафтыди бирӕ цыдӕртӕ. Йӕ уыцы шестой классӕй ахӕм хорз скъоладзаутӕ рауади, мӕй фӕстӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Кировы хъӕуӕй бирӕтӕ сӕрыстыр уыдысты. Уыдысты дзы Сослан Сикоев, уыди дзы мӕнӕ Баситӕй Олег, уӕдӕ Мурауты Маирбег, йӕ уыдон дыууӕ дӕр уыдысты первые заместители министров. Иу финансты, иннӕ та МВД-йы генерал-майор у. Эльбрус Семенович хӕрзӕрыгон уыдис, фӕлӕ дзы цыдӕр фарн уыдис. Ӕмӕ йӕ урокты фыдуаг ничи кодта. Нымӕцтӕ фӕйнӕгыл куыд фыста, уыдон дӕр мӕ цӕстытыл уайынц. Фӕстӕдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Эльбрус скъолайы директор ссис, районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг ссис, ӕртӕккӕ у Стыр Ныхасы, хъӕуы Стыр Ныхасы хистӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы немӕ дӕр кӕмфӕнды дӕр куы вӕййы, уӕд мӕнӕ абоны хуызӕн нӕ ахуыргӕнӕг у ӕмӕ стӕй ма уымӕй уӕлдай та у хӕрз нӕ не мгар цыма уырдӕбон раст загътай, ахӕм ахадындзинӕдтӕ нын ис. Уӕдӕ ма алчидӕр уӕ микрофон райсӕд ӕмӕ зӕгъӕд, йӕ уарзон ахуыргӕнӕг чи уыд. Мӕ уарзондӕр ахуыргӕнӕг уыди Апостолиди Аннӕ Семеновнӕ. Лӕвӕрдта нын математикӕ. Гыццыл сылгоймаг уыдис, фӕлӕ хой восьмой къласы уӕлдайдӕр мах къласӕй фыдуагдӕр нӕ хъӕр районы дӕр нӕ уыдис. Фӕлӕ Аннӕ Семеновнӕйы урочы куы бадтыстӕм, уӕд-иу бындз куы фӕцӕйтахти, уый хъӕр дӕр-иу хъуыстис. Афтӕ сабыр-иу ӕм уыдыстӕм. Уарзондӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты в основном хъӕуккаг хъӕуы чи райгуырдис, йӕ уыдон тынгдӕр уарзтой се скъоладзауты. Стӕй уыдысты фӕзминаг сӕхӕдӕг афтид сӕ зонддзинӕдтӕй нӕ, фӕлӕ се гъдауӕй. Сӕ куыд цӕстӕнгас ӕвӕрдтой скъоладзаутӕм, уый дӕр бирӕ уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнӕг бирӕ куы уарзай, уӕд не предмет дӕр лӕг уарзы. Уӕлдай хуыздӕр уыдысты, ну, Елбыз кой скодта, ты хозяйка, та русский лӕвӕрдта, ну, Ира Сергеевна. Мӕнӕ Людӕйы мады мӕ фыд уыдысты фыццаг къласӕй райдайӕнтӕй. Хадизӕт Харитоновна ӕмӕ Василий Николаевич. Ахӕмтӕ ма уыдис Дзоцъиты Тотрадз ӕмӕ Татьяна Захаровна. йӕ хозяйкӕ, йӕ бинойнаг. Уыдон уыдысты махӕн не ппӕтӕн дӕр уарзон. Куыдзӕгты Валя. Мӕ уарзондӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты Лидия Харитоновна, Эльбрус Симонович, Аслӕнбег Тембулатович. Цыппары фаг-иу, нӕ, хорз-иу куы радзырдтон наизусть, уӕд-иу мын афтӕ зӕгъын, пиат мын сывӕр, ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг пиаты фаг куы нӕ зонын. Де мкъласонтӕ тынг аивтой? Арӕх цӕуын ӕм, нӕ мӕ афтӕ тынг аивтой, зӕгъгӕ, уый дӕр зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ куыннӕ аивтаиккой, рӕстӕг цӕуы, рӕстӕг ацӕуылдӕр тых кӕны. Мӕ ахӕм ӕрыгӕттӕ нал стӕм, фӕлӕ кӕрӕдзи базонӕм, кӕрӕдзи фенӕм. Дискотекӕмӕ цыдыстут? Нӕ, асай дискотекӕ. Мах иууылдӕр куыстуарзаг уыдыстӕм. Уыдис сын быдыртӕ, ученический бригад. Мӕ зӕххытӕ уыдис цӕхӕра, гӕн, нартхоры мӕ уый ӕмрывтам. Нырма сывӕллӕтты уыдыстӕм афтӕмӕй. Клубы кино, кинойы уыдис, киномӕ ссыдыстӕм, фӕлӕ нӕ киномӕ дӕр мӕнӕ ахӕм Кировы ахӕм фӕсивӕд ис, уыдис ӕмӕ-иу мӕнӕ хистӕртӕ сты, уыдоны размӕ йер мах кӕстӕртӕ нӕ цыдысты. Хъӕуы мидӕг клубеттӕмӕ ницы уыдис, ӕмӕ дзы уыдис-иу кино. Стӕй ма дзы бонӕй та куыстой къордтӕ, кафыны къорд, спорты къорд. Ӕрмӕстдӕр скъолайы-иу кӕд ног аз уыдис, мӕ-иу изӕр скодтой, хо, йеуӕд-иу хойы алыварс йӕ кафыдысты, кӕмдӕр дзы уырыссаг кафт дӕр рацыдис, ирон кӕфтытӕ, ӕндӕр хъӕуы ахӕм ницы, мӕнӕ сӕхи аирхӕфсой фӕсивӕд, ахӕмӕй дзы ӕппындӕр ницы уыдис. Цавӕр кинотӕ уарзтат уӕвгӕ та? Индиаг кинотӕ. Ёсы кинотӕ-иу куы уыди, цалдӕргай хӕттытӕ сӕ-иу равдыстой, ӕмӕ-иу уӕд фӕцыдыстӕм. Дискотекӕты кой кӕнут, фӕлӕ махӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Ӕрмӕстдӕр-иу индийский кино, ӕмӕ-иу нӕ мад афтӕ, сбадут, ацафон киномӕ ничи фӕцӕуы, уӕдӕ зӕгъын кӕд. Ӕмӕ-иу мӕ нӕ уагътам, ӕмӕ мах хъӕуы бын цардыстӕм, ӕмӕ-иу суанг сосӕйӕ ныццыдысты иууылдӕр, ауадз ма йӕ, ауадз ма йӕ. Пета, тетӕ иууылдӕр Елизаветӕ. Ӕмӕ уӕд куы нал уагъта, уӕд иу нӕ фыд афтӕ ауадз сӕ, абон сӕ ды хъахъхъӕныс райсом та чи. Мӕ уырдӕм ссыдыстӕм, мӕ нӕхи кӕуынӕй ныддӕнгӕл кодтам, афтӕмӕй уадздыстӕм. Мӕ иу хатт сын афтӕ фӕлӕуут ма зӕгъын, уыдон зӕгъын ӕхцатӕ кусынц, мах та цӕуыл кӕуӕм. Афтӕтӕ уыдыстӕм. Ученический бригады куыстам, Мӕн Изетӕ та ныпъовыр уыдис. Ӕмӕ сихор хӕрынмӕ куы рбадтыстӕм ӕмӕ астӕу, фӕлӕ ма исты акӕнӕм. Ма йын астӕу абадтмӕ куыд бадтыстӕм, афтӕ не гасыл дӕр хъарӕг кӕнын райдыдта мӕ хъӕрӕй кӕуӕм мах. Нӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, уый дард кӕдтӕ кӕмдӕр уыди. Мӕн нӕ кӕуын куы фехъуыста, уӕд мӕгуыр зӕронд ус мӕ фезгъордта. Нӕ мӕ сывӕллӕттыл, дам, кӕуылдӕр цыдӕр ӕрцыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ куы федта, уӕд немӕ фӕхыл ис. Ахӕм фыдуаг уыдтӕ, Изет? Уыди мӕм дзы. Ныхас кӕм нӕй. Фӕлӕ нӕ уый фӕстӕмӕ тетты нӕ дзырдтам, нӕ зонын. Нӕ къласы ахуыр кодта ӕртӕ суантӕй Толиктӕ. Ӕмӕ мӕ фыды урок уыдис, ӕмӕ мӕ уый размӕ чидӕр ныццавта уыдонӕй. Мӕ куыддӕр ӕрбацыдис, афтӕ дын ӕй ардауынц. Людӕй, дам, Толик ныццавта. Мӕ, мӕ фыд бацыди, мӕ иу хъусыл схӕцыди. Мӕ ӕз нӕ уыдтӕн, мӕ иннӕмӕ бацыд, иннӕ, мӕ иннӕ хъусыл схӕцыд, ома цӕмӕ ныццавтай. Уӕд мӕ ӕртыккаг чи мӕ ныццавта, уый рудзынгӕй агӕпп кодта. Иннӕ хабар та ахӕм. Мӕнӕ Аннӕ Семеновнӕйы кой ракодтой, цӕгдӕр нын математикӕ лӕвӕрдта ӕмӕ йӕ тынг зӕрдиагӕй иу ӕм хъуыстам. Ӕмӕ Иннӕ кълӕсты дӕр нӕ лӕвӕрдта ӕмӕ мах ер хъӕуккаг сывӕллӕттӕ предметтӕ иронау цыдыстӕм. Мӕнӕ Мырыдонӕй ссыдысты мӕнӕ Казбек ӕмӕ Эллӕ кӕцыдӕр къласмӕ. Мӕ уыдон уырыссагау куыддӕр дӕсныдӕр уыдысты. Стӕй ма нӕм Садонӕй ӕрцыдысты Хъайтмазты Валя ӕмӕ Додӕ. Мӕ уыдон сӕрӕндӕр уыдысты эдӕй уырыссагау. Ӕмӕ дын нӕм Аннӕ Семеновнӕ ӕрбацыдис мӕ нын афтӕ зӕгъы, мӕсты, дам, дӕн, уӕртӕ, дам, нӕ дӕле цы кълас ис, Уыдон, дам, урок лӕвӕрдтон мӕ, дам, кӕмӕдӕр схуыл кодтон мӕ, дам, ныггуыбыр кодта мӕ, дам, афтӕ зӕгъы, удхӕссӕг. Мӕ, дам, загътон, мӕ урок баурӕдтон, цалынмӕ мын ӕй зӕгъат, удхӕссӕг цы у уырыссагау, уӕдмӕ ме нӕ зыдтой, ерӕй чи, чи ратӕлмац кӕндзӕн хъӕуккаг сывӕллон. Мӕ Гоцъойты еммӕ чи уый дӕр Рыдоны интернатӕй ссыдис. Мӕ дам уый афтӕ зӕгъы, сердце тащит который, зӕгъгӕ, который сердце тащит. Афтӕ дам загъта. Мӕ дам ӕй нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ дам и фӕстӕ ахуыргӕнджыты бафарстон, мӕ дам мӕнӕй загътой, что ома фӕзӕгъынц афтӕ уый йӕ ныхас нӕу, мӕнӕ ӕфхӕрд ныхас нӕу, зӕгъгӕ. Ахӕм цаутӕ нӕм-иу бирӕ уыд. Ӕрдӕбон фарстат, кӕрӕдзи-иу надтат. Иу рӕстӕджы мӕ мӕнӕ Мишӕимӕ сбадын кодтой. Мӕ дзы мӕ ӕппындӕр нӕ уарзтон. Мӕ загътон, ницы хуызы баддзынӕн. Мӕ та-иу райсом ӕрбацӕйцыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын, ӕз Мишӕимӕ не сбаддзынӕн. Мӕ мӕ фӕндагыл уыд, нӕхимӕ куыд цӕуай, афтӕ. Мишӕ йӕ хӕстӕг, йе рдхорд та, уый дӕр не мкъласон Толик Хъайтмазты. Мӕ мӕ иуӕрдӕг фӕндагыл мын ӕй фӕнадта нӕхимӕ цӕугӕ. Нӕхимӕ-иу куы фӕцӕйхӕстӕг кодтон, уӕд та мӕ-иу Толик фӕнадта. Цӕуыннӕ, дам, комыс Мишӕимӕ бадын, зӕгъгӕ. Уӕдӕ ма мӕмӕ цы фӕкаст диссаг, иу хӕсбадтысты сылгоймӕгтӕ сылгоймӕгтимӕ, нӕлгоймӕгтӕ нӕлгоймӕгтимӕ, сымах та иумӕ. Фыццаг къуайӕ иумӕ бадтыстӕм. Скъоламӕ куы бацыдыстӕм, уӕд Алик уыди тынг гыццыл лӕппу. Ӕппын парти хӕрдмӕ нӕ зындис. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, ӕмӕ нын мӕ фыд уыди ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ ай гыццыл куыд уыдис, афтӕмӕй йӕ фыццаг партӕйыл сбадын кодтой. Ну, ӕз та мӕ фыд ахуыргӕнӕг мӕ фыццаг партӕйыл. Ӕмӕ иу Алик чи у, уый нӕ уыдта. Фӕйнӕг дӕр нӕ уыдта, ахуыргӕнӕджы дӕр хорз нӕ уыдта, мӕ лӕугӕ кодта, ӕппынӕдзух лӕугӕ кодта. Ӕртӕккӕ дӕр мӕ цӕстыл уайы, уый лӕугӕ кодта, ӕз иу бадгӕ кодтон. Афтӕмӕй. Стӕй царди скъолайы фарсмӕ. Ӕмӕ-иу ноджыдӕр ма нын скъолайы комкоммӕ иу лӕппу цардис, ӕртӕккӕ ам нӕй. Мӕ уыдон урок куы фӕцис, иу урок зӕгъӕм, уӕд-иу сӕхимӕ азгъордтой, кӕддӕр-иу азгъордтой сӕхимӕ. Мӕ сӕм-иу хӕлӕг кодтам, стад алы дард цардтӕн. Мӕ-иу нӕ уӕд мӕстӕй мардтой. Мӕ-иу куы рбацыди, мӕ-иу дзул исты куы рбахаста, уӕд ӕм-иу ныккӕс-ныккӕс кодтон. Дзоцъиты Алик бадти мӕ фарсмӕ, мӕ-иу мын мӕ тетрады ӕвзӕр ныхӕстӕ ныффыста мӕ та-иу ӕй, конечно, аскъуыдтӕ кодтон, цӕмӕй мын ӕй нӕхимӕ ма феной. Мӕ мӕм нӕхимӕ дӕр цас тетрӕдтӕ уыди уыцы рӕстӕджы, ма алыбон дӕр ног тетрад хастон. Ныр мӕ фӕнды базон, фӕндзай фондз азмӕ чи цавӕр къӕпхӕнмӕ схызтис царды мидӕг, йӕ стырдӕр хӕсыл чи цы нымайы? Сай стӕм азы ацыдыстӕм фсадмӕ. Фсады баслужбӕ кодтам, рдыгӕй куы ссыдыстӕм, уӕд бацыдыстӕм куыстмӕ, стылды фӕдӕн техникум, пищевой техникум. Уӕд бацыдыстӕм ӕмӕ цъындагӕнӕн фабрикӕйы. Йӕм фӕкуыстон 15 азы онг. Йемӕ дӕр мӕнӕ кусӕм, мӕнӕ ӕрӕджы ацыдыстӕм пенсийы нӕ уже арвыстой, уже нӕ карӕнтӕ нал кусынц. Техникум фӕдӕн гӕмӕты техник-механикыл. Мӕ бӕстӕ куыстон, акуыстон заводы, токарӕй, зырнӕйзилӕгӕй фӕкуыстон фондз азы завод пневмооборудование. Аивад мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ занер кӕдӕм бацӕуын кафынмӕ. Мӕ уӕд застольный ансамбль джигитмӕ набират кодтой. Дворец культуры металлурга, валя, сты. Мордӕм бацыдтӕн мӕ хъуамӕ ӕртӕ кафт акодтаис, мӕ конкурс айстаиккой. Мӕ иу кафт акодтой, мӕ сразу айстой, иннӕтӕ мӕ нал бауагътой. Уым дӕр цас фӕкафтӕн. Ивӕзтӕ уӕд кусынмӕ бацыдтӕн, фӕкуыстон уыцы заводы. Та ногӕй фӕстӕмӕ та уырдӕм бацыдтӕн. Дон управленийы фӕкуыстон. Ивӕзтӕ уӕд хъӕумӕ рацыдтӕн, пӕсӕмӕ псӕхтецлӕх зӕрӕдтӕ уже зӕронд сты. Уӕд хӕдзары куыстытӕ кӕнын регулярно. Фӕдӕн институтмӕ мӕнӕ ламповый заводы куыстон, суанг цалынмӕ сӕхгӕдтой, уӕдмӕ. Тӕккӕ дынджырдӕр цехы хицау уыдтӕн. Ахӕм стыр сгуыхтдзинӕдтӕ дзы. Фӕлӕ нын цы пълантӕ уыди, уыдон ӕххӕст кодтам. Цалдӕр хатты мӕ цехыл уыдис, мӕ афтӕ киножурналты дӕр иу сарӕзтой, фыццаг программӕйы дӕр ӕвдыстой уыцы азты куыст. Стӕй завод куы сӕхгӕдтой, уӕд ӕртӕккӕ Газпромы кусын. Ӕз аст аз фӕстӕ ацыдтӕн педагогон училищемӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хӕдзары адӕмы фыдахуыргӕнджытӕ уыдысты мӕ фылдӕр зыдтон уыцы профессийы дӕсныйад. Ӕмӕ педагогон училищейы фӕстӕ бакуыстон хъӕуккаг скъолайы, стӕй уӕд институтмӕ ацыдтӕн. Ӕмӕ институты фӕстӕ горӕты скъолайы, стӕй уӕд ахуырады министрады йӕ риу 25 азӕй фылдӕр нӕ республикӕйы хицауады администрацийы. Ӕлдар скъолайы азты кълас фӕстӕ бацыдтӕн техникуммӕ, торговый техникуммӕ. Уыргӕй ма кодтой армимӕ. Армийы фӕстӕ кӕронмӕ фӕдӕн. Фӕстӕ бацыдтӕн фӕсаууонмӕ университетмӕ, еквак фӕдӕн, мӕ куыстон общепиты. Мӕ сфӕндагыл ацыдтӕн, сфӕндагыл фӕсмон нӕ кӕнын. Ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр дзы уыдис, разы дӕр уыдтӕн мӕ хъуыддӕгтӕй, мӕ куыстӕй. Арӕзтадон техникум фӕдӕн ахуыр. Уый фӕстӕ бацыдтӕн газаппаратмӕ, бакуыстон дзы авд ӕмӕ 20 азы. Стӕй йӕ куы сӕхгӕдтой, уӕд мын далӕ Баситы Эллӕ куыст ссардта ӕмӕ, дам, срочно курсытӕ фӕу котельнимӕ. Куыст никуы уыди, цы фӕуыдаин ды. Мӕ йӕ уыдон фӕдӕн ӕмӕ мӕ уӕд уый бакодта сӕхимӕ заводмӕ. Мӕ йӕ уым фӕкуыстон. Техникуммӕ Фатимӕимӕ иумӕ бацыдыстӕм. Мӕ техникумӕй ӕз амой кодтон. Цъӕхӕй рӕгъӕдӕй. Цал аз дыл цыд? Ӕнудӕс азы. Мӕ уӕд смой кодтон. Что дӕ фӕстӕ сывӕллӕттимӕ уӕд архайын дӕр хъуыдис, фӕлӕ уӕддӕр кусгӕ дӕр кодтон. Первый аптекӕйы акуыстон. Что дӕ фӕстӕ институтмӕ бацыдтӕн заочно, сывӕллӕттӕ уже садиктеттӕм куы цыдысты, уӕд фӕдӕнӕй мӕ райдыдтон водочный заводы бухгалтерийы кусын, мӕ уым фӕкуыстон. Цалынмӕ сыхгӕдтой, уӕдмӕ. Студӕди фӕстӕ уӕд уый куы нал уыди, уӕд винзаводмӕ перевод кодтон. Мӕ цалынмӕ мӕнӕ инвалидностьмӕ райстон, уӕдмӕ уым фӕкуыстон. Ӕз ахуыртеттӕ цы мӕнӕ хӕринаггӕнӕгыл сахуыр кодтон, мӕнӕ ам скъолайы дӕр бирӕ фӕкуыстон эдӕй завпроизводством Мичурины дӕр. Нӕ коллектив архайдта, цӕмӕй нӕ учениктӕ пример не уой, цӕмӕй цард рӕсугъд фӕндагыл ацӕуой, цӕмӕй Кировы кад дӕлдӕр ма руадзой. Ме рдӕбон загътон, бирӕ скъоладзаутӕ Кировы кад суӕлиау кодтой. Мӕнӕ Людия райдай, ӕмӕ ӕрдӕбон кӕй ранымадтон, уыдонӕй фӕу. Ер се ппӕт чи ранымайдзӕни, фӕлӕ махмӕ Кировы ис тынг хорз фӕсивӕд. Никӕцы хъуыддаджы мах хӕлӕг кӕнӕм ӕндӕр хъӕумӕ. Афтӕ никуы уыдис, ӕмӕ ӕнӕхъӕн къласӕй-иу баныхас кодтат мӕ урочытӕй алыгъдыстут цӕмӕдӕр гӕсгӕ? Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр уыдис, фӕлӕ цӕй фӕстӕ мах иугай кодтам ӕмӕ сӕ фарстам, цӕй тыххӕй ацыдыстут. Ӕмӕ уӕд радзырдтой, цӕй причинӕйы тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ахӕм скъоладзаутӕ дзы уыди, ӕмӕ сӕ уговорить скодтой, мӕнӕ уыцы уроктӕй алидзӕм, зӕгъгӕ. Урокы иунӕг куы нӕ фӕндыдис, нӕ, уӕд-иу ахӕм фыдау ми дӕр акодтам. Ӕмӕ-иу раздӕр ам скъолаты суг ӕндзӕрстой. Ӕмӕ-иу пец-иу сывзы баппӕрстой. Ӕмӕ зӕрбадӕн нӕ уыди, хуыфын-иу райдыдтам нӕхъӕн. Мӕ та мын ахуыргӕнӕг феддӕдӕр кодта. Ахӕм митӕ дӕр кодта. Фӕллой уроктӕ нӕм уыдис дыууӕ сахаты. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнӕг Дзоцъиты Тотрадз Ариспанович уыди. Ӕмӕ хӕсты уыдис. Ӕмӕ-иу кӕм цы сывӕрдта, уый нал зыдта. Ӕмӕ уӕд дӕ къласы йедмӕ ӕрдӕбоны рухсаг уӕд Славик Мӕрзойты, уый райста мӕ Бурауы уӕле йӕ уыди грибок куы хъуыдта. Мӕ йын хой йӕ дзыппы сывӕрдта. Мӕ дыууӕ сахаты мах фӕбадтыстӕм станокты бын. Нӕ сӕр-иу куы сдзардта ӕмӕ та-иу хъӕдын дзӕбугӕй Тотрадз Ариспанович февзыста-иу нӕм. Мӕ дыууӕ сахатион фӕбадтыстӕм уже урок куыд фӕуд кодта, афтӕ йӕм Славик дзуры: Тотрадз Ариспанович, фен-ма, кӕд дӕ мыййаг дӕ дзыппы искуы ис. Мӕ куы федта, уӕд йӕ куы систа, уӕд хорзау нал фӕци ахуыргӕнӕг мӕнӕ йӕхӕдӕг мӕгуыр хатыртӕ курын райдыдта. Хёсы ахӕм йӕ фыдуаг митӕ, ӕндӕр мӕн ӕвзӕр истытӕ ракӕной, ахӕмтӕ нӕ. Куыннӕ, цӕмӕй-иу тагъддӕр ацӕуӕм, дыууӕ сменӕйы нӕ уыди мӕ нын ӕрӕджиу кодта батхалын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу лӕппутӕ лампочкӕйы йед батысты, лампочкӕ разул ӕмӕ дзы ми патрон йед батыс гӕххӕтт, ӕмӕ рухс нӕ уыд. Мӕнӕ сыхаг не сиахсыди Состик Гогаты завхоз мӕ ӕрбал чи? Фыдуаг кълас нӕ Ацы хатт адон нӕ уыдысты. Ацы хатт нӕ уыдысты, уый ныллӕууыди. Стӕй уӕд куы куы кодта, уӕд чидӕр фӕгӕпп кодта мӕ азылдта мӕ та дарддӕр урок райдыдта. Афтӕтӕ уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон дӕр ма ацы кълас фыдуаг у. Куы рцыдыстӕм, уӕд рухс ахуыссын кодтой. Сымах уыдыстут? Мах уыдыстӕм. Сфӕнд кодтам горӕтмӕ ацӕуын лӕппутӕ. Мӕ зымӕгон раджы нӕ баталынг вӕййы. Мӕ сбадтыстӕм мӕ цӕуын горӕтмӕ мӕ хца нӕм бирӕ нӕ уыдис, иу гыццыл абырд кодтам. Мӕ хца размӕ нӕ лӕвӕрдтой. Мӕ Миша хца дзыппы вӕры. Кӕй йӕм дӕттынц дон. Мӕ фӕстӕ китайский рахсыстӕм, мӕ фӕрсынц лӕппутӕ, шофер фӕрсы. Хца дам фидын рох бациуисы. Мӕ дам, на, уӕд дам куыд, мӕ дам искуы хиц лӕппутӕ хца фыстой, уымӕ дам иу зӕгъгӕ уӕддӕр кӕныс. Мӕ ссыдыстӕм проспекты фӕцом уыцы хцаимӕ, мӕ уым сельхозпродукты зӕгъгӕ уыдис дукани, мордӕм базыстӕм, мӕ мисӕттӕ мӕ нал комы. Ныр иу дзӕбӕх дуканигӕс мӕ мисӕдзӕртӕ ныхасы ппарӕн кӕны мӕ чызг хъуыд дӕр нӕ кӕны. Уӕд дын Мисӕуӕртӕ къамсатӕ райсцу. Мӕ къамсатӕм бацыдис, мӕ йын капек ракъуырдтон, чек. Мӕ дын ома уже потребовать кодта как потребитель. Мӕ ма иу кило къамсатӕ кӕсагабар. Чекмӕ ркасти ме баппӕрста. Мӕ дам ма дӕ жалобничий гардӕм рахӕсс. Мӕ дам цы кӕныс? Ды мӕн цӕуылнӕ обслуживать кӕныс? Уомӕ дам ды срадтон, мӕ дам кӕсаг килограмм мын скӕзӕгӕ. Амӕн дам дӕ чекмӕ дам капеккӕй цавӕр скӕнон кило. Бирӕ анекдоттӕ ис Мишӕ. Фыссы рацыдис стихотворение дӕумӕ мӕ чистӕ дзырдтон. Ӕрдон газетмӕ ныффыста ӕмдзӕвгӕ Путь коммунизма хуындис газет. Ныффыста ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йын сырвыстой ӕртӕ сомы кӕнынар. Ӕмӕ йӕ бакодта, афтӕ иумӕ бадӕм, мӕ кӕны, кӕны, афтӕ зӕгъ, ис дзы, ис цыдӕртӕ дзы ӕхца иумӕ. Систам ӕртӕ сомы. Иннӕ урокы алыгъдыстӕм къафеттӕ, балхӕдтам гаросы къафеттӕ. Мӕ та ногӕй ныффыста писмо. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Гордон газетмӕ. Мӕ та йын сырвыстой писмо, мӕ та бады мӕ там бакъуыры, ис та дзы, ис та дзы ӕртӕккӕ та дуканимӕ. Бакодта сусӕгӕй мӕ гом кӕны, гом кӕны, мӕ кӕронмӕ нӕ гом кӕны, нӕ ком барӕй дӕр не аскъӕфтон. Бакастӕн мӕ фыст. Маккаты лӕппу фыссӕг дам дӕ нӕ рауайы, дам бӕрӕг у, фӕлӕ дам дӕ кӕд нӕ фысгӕ ничи уадзы, уӕд дам уӕ хъӕуы скъолайы газетмӕ фысс. Ӕртӕ сомы нал уыд, нӕ? Фӕлӕ дзы хца нал уыди. Мӕ ныр лӕппу мӕ къухы бахаудта фыссӕг, фыстӕг чи уыди мӕнмӕ, мӕ дам ӕй макӕмӕ равдис. Мӕн ӕхсӕртӕ сом байстон. Цӕмӕй ма равдисай. О, ӕмӕ систӕм балхӕдтам кафеттӕ. Нӕ дыккаг ахуыргӕнӕг уыди Гогаты Фаризӕт. Ӕмӕ Иу раздӕр ӕз сочинение изложение лисытыл фыстой. Мӕ дзы ныффыстай сочинение изложение бынӕй дӕ мыггаг хъуамӕ бафыссай. Мӕ дын ӕз бынӕй бафыстон Мишикъо Маккашвили. Аликкӕн та афтӕ загътон, Тазан Кайтмазашвили Аликъо. Сикъоты Валикӕн та афтӕ, Сикъошвили Валикъо. Мӕ сӕ алӕвӕрдтам. Ныр уӕд сӕ хӕдзармӕ хастой проверкӕ кӕнынмӕ. Бӕстон. Мӕ дам проверкӕ кӕны, проверкӕ махмӕ куы рхӕццӕ уӕд, адон чи сты, гуырдзиӕгтӕ нын кӕцы ахуыр кӕны. Мӕ сылгоймаг йӕ катай баст. Ивӕстӕр хъуыды кодта мӕнӕн, единицӕтӕ сывӕрдта не ппӕтӕн дӕр. Мӕ проверкӕ. Кӕд мӕгуыр цард уыдис, уӕддӕр тынг хъӕлдзӕгдзинад уыдис. Кӕрӕдзи мбӕрстам. Кӕрӕдзи мӕнӕ бафхӕрӕм, зӕгъгӕ, кӕрӕдзиуыл хиндзинадӕй рацӕуӕм, ахӕм дзы нӕ уыдис. Модӕй фӕстӕ цыдыстут? Десяти къласы авд чызджы уыдыстӕм, авдӕй дӕр уыциу къабатӕ балхӕдтам. Мӕ иу формӕ нӕ формӕ нӕ уагътой. Фӕлӕ махӕн ӕмхуызӕттӕ нӕ уыдысты не ппӕтӕн дӕр. Мӕн ӕм ницы дзырдтой, йӕ уыциу къабаты цыдыстӕм. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕ куы радтой, уымӕн нӕ сахуыргӕнгӕ нӕ уыдис. Алчидӕр-иу ӕй сахуыр кодта, куыд уӕвӕн уыдис. Ӕмӕ дын Евгений Онегин цӕуӕм выдӕм къласы. Мӕ ӕз та рагӕй фӕндзӕм къласы ерынмӕ ахуыр кодтон, фӕлӕ нын дзы уӕддӕр цыдӕр радтой ӕмӕ дын райсом раджы. Ӕддӕмӕ ракӕсурӕддӕр райсомӕй дӕр-иу фосмӕ дӕр фӕкастыстӕм. Мӕ дын мӕ чиныгимӕ разгъордтон, мӕ кӕсын, мӕ дын ме мкъласон чи у, мӕ фарсмӕ чи бадтис, уый дын уӕлӕ рацыди, уый дӕр йӕ цӕстытӕ къахгӕ, мӕ йӕм, мӕ йӕм хъӕр кӕнын, Евгений Онегин, зӕгъын, сахуыр кодтай? Мӕ дын мӕм уыцы ӕнӕмӕтхуызӕй афтӕ, уӕдӕ ардӕм иу дыууӕ райсдзынӕн, уый тыххӕй, дам, дын дынджыр ӕмдзӕвгӕ куыннӕ ахуыр кӕндзынӕн. Афтӕ иу цау иннӕйы ивта. Атахтысты ӕвзонг ӕмӕ ӕнӕмӕт азтӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Кировы хъӕуы скъолайы 1967 азы рауагъдонтӕ сӕххӕст кодтой сӕ царды сӕйраг хӕс. Ныр дзы алчидӕр кадимӕ хӕссы хистӕры ном. Фӕлӕ мидбылхудтимӕ йӕ бон зӕгъын вӕййы, лӕууы ма мӕ зӕрдыл мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, ме мкъласон ӕрдхорд, ме взонджы дуг, зӕгъгӕ.